Ubwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kuligirwa n'ebigoro byonsi. Kwere biya umwancho muri wetasene kyandize TV nechinga kichindengo kwareganye imenyo morobiri ogwomo kungostego ehase tikori alero umwancho muri twikirasa abasubati bakare kora egasi ya muchengo kabisa egasi irimo kungane yabasaye abaliba amanyanguru lakini boniga tochinga abasubati basoire gwetuma ndochinga abasubati bono batete gukora emeremende yonsi kagicheko beka kende emesa ase kukwarigania onyale ko bana into nyago tobwati kegima tobwati wetera senchera yemetandao asense moya Facebook watu nyabuna Ndizi TV News digital pegagari YouTube no turebuna Ndizi TV News nabo igo enamba nere kunya wonchukana na ase screen yao ejira soso 92192 enere namba gotorikera utumbe yao enyenge nabo igo ase website na watanyora na www.ndizitv.net erietari anedor kaske mumana kwariganire kigima imeyo morobero bwo mukungustengo ari Ndizi TV obwansu bwo mugusiti tetukwira chinga kichinyinge tore chinsemo cha embassy secretary chinsemo cha geteri eyo gotoka me county ya Kisii ebunge ya Kitutu chache South asigo bono tetenkwari kigima tetumanye bono mukungustengo bwiri tukuri arero ngandingo tigamweri bagari ya bene indanyane bateinga eringo bwire baba korankwani ngaki abokoroko koroko masi ayo Jairus Omuga masingo Jairus Omuga okay imirimo yawo no chingara ubwatege chiko kabisa mirimo kiyo barase mchengeye ubwereri tutebinga sobo imirimo yawo kabisa nga incho kwera ya matofali ya mache asobo ime ngwera ya matafori nande na korogo muchanga wakorogo muchanga igobona egasa no gukoroga kabisa no kwereria matofali ekere wakorogire mungao gocho igose ngo babekira abanya gocha boy aina ukwemoki kwa akubabekira chindo imebacho boy igose ngo babekira chindo ime bacha boyimo ege na kikwa beire ko kore gasi yawo tuyaga emyaka ebere kwana neryo gyomete nali abaligereri bawo kubwata kabisa bamanyanga okwana bare mumete muntu omuchengo muntu omole kabisa emyaka ebere ninki kyakere to gaswa muchenge gose nigento kwasomere to bwato okumanya igoro ya muchenge na roche ritangani kwanse mugakone ni gasirete pore nkara erebuya ndiye basera konya abana bane banyaruka soma ingake sa nkara muchengere bwango nandi ni gokora gwakanukwima yakonya abana babo okay konya gotema meremende gotatige gosinere yoka na ratemete byasara gokora bichinyanya nkarore byasara birense nkarora twankore muchengo na kanuri tukona ri abana baranyore kende babeke mesabaje ekere wachagete muchenge ina kiamate yawo yeirete ngane ya muchengo ekere kero kurigere bunaga igando chenga abasacha nabo abangana naso gokoroga ando chenga musubate yo andake gokoroga se muchengega ina kiamate yawo yeirete ngane amate yani umete nkerinse na roche erebuya nkore gasi bira kore kira nkonye ndiro kwenda kwanyora ko kwonyisinyanya kwanya turi kubere turi koni buya bono nkarurere buya nkore muchengo nebe amate yani te kwanja ngarurere buya nkore muchengo nyore besa irinde nkonyera abana bane bati mbaka nete abanyakinyoro mbaka nete kende gosemba tebete mbaka nete gekogera nonya ni gese muchengo ngokora basibati mbari to gukora na barabu nkarura tigato gwaterana nkore gasi na baba gukora usora bakora igasi ngaho barabuna amachi bakoreta gusa bande twabwatirana gukora ninki kyeire tugakochora gukora na katali yokoreta amachi ese ngencho na roche inere gasi yanenda nyare gukora na kwereri lakini amachi tingunyara kubuguri okay ekere kwale gukina anda kenkwale ngirete bose no chokore gasi ya muchengo ya ni mechando ya girete ngarurere bya ukore nanyore bese ya bwangu okay na asense mo ya amasomo nki wasomerete kurende ngwachi gukora muchengo
nigo nasomete ngaika form 4 ekero nanywa munkanywa mundo omoke ngachigoteyo omusacha ng'ende ikosi ndiosaga nteya tukonyara bera kaundi ndira abana nche nasoka nakora nari bono ekabe epati mbaga sirangarora ere buyankora mchengo nyore gesiaba. Okay, na asense moye emerime nakio okonyora chigasi echiga n'omonto ogokora gose nayo ogosoka kwarigi ase muchenge kareba ase bagwe bagacha ninche ngwetoma nabo kamandi nakora emirimo yane muno mokungu nebanga narora ere buyansoke ndige gasi nanyora riri nasokire nyasanse se niri nanyora gasi ngomara igo nde okorangeri nga bono rero richwe gasi nera amase yaya igo bono nga ugwasogete ukanyora gaiga bakwagachuka tebatiga rero ngwasoka yaba bunamambe nasoka narigi naeta narigi nanyora gasi ngoka igo bono ugwasoka kwari gitari gasi obwate connection gatari monto ukorangiri kadi monto kondangiri ngwasoka lakini kindanyora umonto kondangiri nebe sana. Okay, igo bono urikire gose gwacha rero ryukana ndogenda yaya naraberire kuru on Saturday nigo ngenderete gukora bando ningenderete kunya gukora bado nigo bono kobera pakekerenga ki bagukura. Okay, na ase emirimo yawe no mosbati inga kyo kunyara go balance gatiye family amo nemirimo yega nikera wanta ino bwataba na kyo kunyara kere emirimo bada ke moraso moro aruga ikutuko nko buka mambi nabwata na banga abana bane nabuka nita chinsana nabikirie ng'ombe yane ndagira nanyibanga ekero ngosoka nabanga omwana oneriria kwenda esukuru namataigo korwa esukuru okwipe sapa bana nabona nyore tokuinoka late gose chibesa chia late tonyora tokuinoka late lakini ekero mbangete omwana nabongorwa egasi nanyora okorire egento namataigo. Okay, omwancho omorigeria kwegwerera yo mwonye nebika nabona iga abasibati bakare gokoraga esimiti iga mchengo bakare gwetuma kima tiga tosiumye omotimo komo kiga tokwirana tumanya mange igoro ya moswati stengo kigima okore gasi ya mchengo tubasoska kugenda tambe henero ndezi TV obwansu omuguse. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ota Studios ugochaka omotiyo yiga ogatano na kabere imbe ya Ndizi TV Chisegi Omoroge Esisano Bakora mpaka mamu kwetu tunataka muziki naenda mambi ye mnatoka paka mambiga tigandore kenenga nanje kenenga monto ke gwetansa igandoro senga bare moyo Obwanchani Omwando Nikera litukuri Jumatatu gweka Ijumaa chinsebere nenusu chabutuko Omwando Mechi Maboru Ayumwanchu wegeta sini kia Ndizi TV nabogo tubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eriko tuligireria na bwigo gusonja mirubiri yito chinsemero 24 nyaranka nabogo sonja gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi. Obulemi n'obonda n'omurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obulemi bw'ekerero. Asa abalimi bonsi imeyaliro balya gusi nabeire ngo batebya nga obulemi n'obonda naboigo obulemi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro balya gusi tomera n'abalemi aho asito gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri aho gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge Imanye obulemi bwa mugondo obutugi bwetugo
na teknolojia yekerero iyabarimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa rinene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oboremi nobonda oyogo kira butambiri tukolia maine ense mone nusugo ikachinsa ibere cha magoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oboremi nande nigongo gotebya nga tega ne irio tware oboremi obonene elindo onyara kubaga gukora oboremi nabo gutwara ikiginge gesinini kurinde okoro oboremi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde eri nayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oboremi nobonda Jumanne chinsa ibere cha butuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati twende bakasomore mimbo boli naki akora mabera yanyara kubaga gwansaiga omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Mwachumulira yango kwarigani nande asentunda yakabere imeyo morobiro bwo mukungusengo asigeta seni Ndizi TV itaseni gyakire nkuma obwansu bwo mugusi kono ntete manyanga ntakema ko nkuki emaka gutira kirari mirime yaye gote mucyando cyako nyara kirari mirime yaye iko bono tubwatie asense moye metanda ono tore buna Ndizi TV news asense media YouTube ko itagari moino ase Facebook no tore buna Ndizi TV news dikito abo igo mtandao no tore ase website ogotonya na www.ndizitv.net ni namba nerega gwase kona ya screen gabo yero 09219284 ene namba gotorikira uchumbe yao ene ndonyale goto toria ebirengereri byao bono emirime yigayo gokoroga ngokorogeti ngokobundisete nachete nkarara buna basacha bawo koraga nkanya nanchi kukwati nganywa na mara bono igono tokorogere to mete gweka to manyenga ejere yo mix paka kwa manya bone yabeire kabisa igose muntu nagotenga bone ikege yabeire nabongo nyara gokora yani umuntu naro wocho gotebera inga bono obeka machanga niga bike simiti ngani iga bike ya nimete nangore nayo maite bino gokora paka yaba bono nte to kinga kitogo koroga mete na oni chabonda acho ndake ngoro kinga kimerime yemete merime me yakiro moto bono ndo chesero chigochi bono bogo tokoro ogotoro kinde bino kora koroga kanda okoroge igo bono okuburukane simiti no mochanga okuburukane simiti no mochanga tamala kwa bono waro twabeka amachi like ige pimo kibono kwa pimire simiti no mochango nabeka chiwiri baro isato nabeka simiti bona weka macha kerengo kengani naki amacho kubeke 20 liter 10 liter no ngo kwere sita yuon singa okubeke igo na chete tega kana kunya kori na ba nchina kuira na mama ngora na bona gwakora garafu tera na kora ni kama
nabwata mabuka nalo bishira ngaira bono igando chero iri tayari kabisa nabo kwanyero wasina kwao korose nanyero sine ano kunyibukani yaba kwa mase bone nebe kina mase bado kinabo lakini yenye kwera to iko bano iko kanye yiraera anda kekere yatike irende na kiora akore ekero yatike ibo tukubata twa beke tirani abere dibere chikune bake last year yatike tukaranse okay imma kongu kyando gwetere kirore mirime yawo Wanya kumufate bori inkikiagira watu umufate kwa mataya no bokongwara so kwa nyara kwa nayo se masaje gani makongwanda ke gwetera utatigayo Kasi ne wate chare kete chinko na checho bona abo konyora salidina mwa koribe yasi kwanyoro sibesa cha wate usanti bona ke wikanyo kwa wasino na kyo oko na kyo koribe ndabana bana yaba yaba kutanga kwa wasino na kyo kwa na nenda gira bana bana kwa na kwa mara semane swani pia kwa tiskani kwa yara rinde kwanye korangiri gwase iga oikoro nyore nga gase inane bakubiri Ndi korangiri gwase ndine no mutari umunda ndiko cyumba babatanga na asabete anga tumukete akinga na manyara basi asiye watu cyane lakini wana ngentaka na goiko twaro oikore mereri okay bono mbose mikiora rugochi ase abantu bari skari abasubati bari skari nsengo teba buna abasubati aba muruka obanyete ose omusata akore ngere buya oso Facebook monyore go kugaro kuri nomera nakanga saza gina nabo konyore basi ni basi ya msembo usigasi ya muno konyore nomete konyore omusubati buya bwe na yote basi yabo ari otagamya to musata yo kwenya kumari ndi abora nyora musata usiku kwa manyete nawo msembo usiku remando rero byaro bw'umutima asohoke mu pero koreta musata koreta na yiri nyo rero nari to kuikaransa rindo nari to musata chire gasine yo nyoro to meirupara ko ga kausi byo bora bya bana beke pero no kere ya ero ya ba kuno kore gasya ya kwanya na musata koreta okay ase emyaka itano remoto marao narari ndo sawa kama kore gasya neza eso gusima na gatyombe yare gatangi ya kanya okay kwanya ko tamani nakano manya ko chenga bone fundie go kwa gachaiga ndabona yana manya kutemanya ne fundie kwa gacha tibeza cyo mwere ne fundi tiri tapau bya wegere okonya korojini tambo kwa kingero ugara ndila ndo kwa kingero ndo kwa manyiro fundi kasi yo fundi erego okay ingana yao neriri ingana yao yo mwaire bichaso mwantu murigerere umanje mategereri murigereri ko bali wese nabora nyore rucenge ya buri bosina no wese yanga furase yose abo okunyara kundangiri nako korera kamabicanyore kenda abana bakuru ibona ara akonyorere ara nyoro mutanda okay uno omete mutandao ne mengi tobwate mutandao bwe X yako nyoro wose Facebook wose no bwate nambo komwa nimbate namba ngomwa ari ara nyore bwana okay bona boko moina ere 07 03 20 28 63
ande wense ndanyore mane gasianje ngo bino mwere asego sibisi yanga ndakora gasinde yose ya mugundu sinde yose ahubwo ngakira nanyora kina abana bawe kamuruge kagera no mubura kandi mwancho murire ko igure nga twaere siruke gimana tukiro montu ika etume asa konyara tukumanyana ki mambi bogo kya aiga no tuikeria omwerio bomorobiro bomokungustengo wika ekende twara oburigererio bya hime ya Ndizi TV na bo bwansu bomuksi erietariane Dorcas Kemoma.